Gaput ti bingay manipod iti Republic Act 7171 ket adda dagiti tulong a maipapaay kadagiti suami naman nalon iti pinili Ilocos Norte. Manipod iti local government unit para kadagiti suami na pagkasapulanda iti kadaytoy a panagtatalon. Tinapintas a panagtrabaho ken panagkikindamayet dagiti opisyales iti pinili babaen ti panagidadaulo the Mayor Romel Labasan ken Vice Mayor Maynard Mayo Bumanglag pakairamanan dagiti konsehales ket adda iti kastoy a tulong para kadagiti mannalon. Ti umuna a maipaaya kadagiti mannalon iti kadaytoy a panagtatalon ket ganagan ti sumarunonto a maipaay ket dagiti sabalipay a kasapulanda kas kuma iti pesticide ken dadumapay a kasapulanda para iti panagtaripato ti pagay. Ti maawat ti maysa a mannalon nga abuno ket agdepende ti kalawa ti talunenda. Pondo nga gapgapo iti 7171. So dahito iti ususaran mi pondo nga gapot 7171 ususaran mi nga iti tagmatlaang kadagiti kakabsat tayo nga farmers. Agmulmula man iti tabako wenno saan. So kahit nasa one sir, amin nga mannalon maikan iti karay tagon daway. When Joey, so amin farmers iti ili nga pinili maikan. No agmulmula iti tabako, Joey, 100% masapol na nga ganagan maitag. No 1 hectare mulmulaan na 8 nga ganagan ti maitag. No 2 hectares 16 nga bags nga ganagan. No non-tobacco farmer matapo 1/2 laang 50%. So no 2 hektarya taltalunan na 8 nga bags nga ganagan. Dakkel ang makatulong kariti mannalon iti pinili dagiti mauawat da suporta manipod gobyerno lokal para kariti pagtatalunan da gaputan na lawang amin ti mamulmulaan ti Virginia Tobacco ken immadupay dagiti tobacco farmers iti pinili Ilocos Norte. Joey, so ti may isang rason siguro nga dagiti daduma ag-ship da nga agmulat ti tabako. Tatay ko nag-ado ti benepisyo ngamin kat para kadagiti agmulmulat tabako. Iyat adomi para kadukada amin nga masapul da dagiti agmulmulat tabako maitag amin. Kas pangbigbig matlaang kadakwada kadagiti ado nga bambanog da. Tangamin isudaten ti paggapuan ti datoy 7171. Napalausmet ti panagyaman dagiti mannalon ti kanayon na suporta nga ipapaay ti local government unit pinili gapuanan na tasigon dagiti mannalon ket dakela tulong para kadakwada dagiti maipapaay. Di mo ko namin ti sir ket pagyamyaman na may unay ti amatiili tanapintas nga makatulong kada kami nga mannalon ti programa da. Pag di ka makasupapa ti anak kada kami ket di kam nagkamali nga ng tarabay kadakwada iti eleksyon. Kaya daklo na pagyamana ka ba, serta matulungan na kami nga ako. Manong hektarya iti taltalo ninyo tat? Okay, tatalunag, serti ko, 1/4 lang. Manot na awat mo tatangaroy? Talun, so ka umukha, bigati pala, hindi ko ako, pagkampilati mo, sir. So napintas dito yung programa da po mayo. Well, napinda sa ako. Dati ako programa. At dati schedule dagiti na duma-duma a barbarangay ti panagiyawat ti LGU pinili dagiti abuno para kadagiti mannalon tapno ti kasta kuna ni Mayor Labasan ket Nor Ornos ken haan nga agdutupudop dagiti mannalon nga agturong iti pinili amphitheater. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.